Hnub no na, peb ua Thanksgiving noj Amelikas ua ntej lawm tiam sis peb cov Hmoob ces peb yuav tom qab na. Nej sim saib, tus no yog turkey, zaub mov Amelikas lawm. Kab yaub, red bean no. Tus tim no yog tus khwv ua na. Tus tim no tus khwv ua ib hnub no, sawv ntxov tsees ua av ntuj no thaum 6 moos no peb mam tau noj lawm tus no. Ho tus tim no ntshai ntshai ua ces tus tim no xyov nws khiav nws mus nqov twg ib hnub nyuam qhuav tuaj xwb. Cov no yog cov tuaj koom na. No yog kuv tus dab laug, no yog kuv tus vauv na, kuv tus vauv tuaj koom peb noj turkey. No yog kuv niam tij, tij Nom Txoov niam hlob. Tus no yog kuv tus vauv tus ntxhais hlob. No yog nws tus ntxhais thiab, tus no yog kuv tus ntxhais thiab na. Ua no pom qab ntxhais, qab kawg los. Ho tus no yog kuv tus nyab, nyab ywj siab, tus tub yog tus tom no. Tab sis lawv tuaj koom lub pluas mov. Pom qab siab? Pretty good. Nas txiv hluas na. Pom qab ntsa xeem? Noj kiag kuv saib ho pom qab. Qab kawg. No yog kuv tus ntxhais thiab, ob tug no kuv tus ntxhais thiab. Tom no yog kuv tus tub tus phooj ywg. Kuv tus tub yog tus so so puag tod, tus tub hlob. Tus no tus phooj ywg tuaj koom wb hmo no thiab. No yog tij laug hlob tij laug nrab na, Nom Txoov na. Cov no, tus no yog kuv tus tub nrab thiab. Kev ntsis ces noj nkees tom txaj xwb. Kev ntsis. Pub tse thauj kev tse come and eat. Tus no yog tus niam tsev, hnub khwv khwv hnub no ib hnub ko seb txaj muag. Nws yog tus ua pluas mov nws thiab, niam dab laug thiab tus niam hluas nkawd yog tus ua pluas mov no peb noj na. Yog tsis muaj lawv peb tug no ces peb ua tau pluas mov no noj thiab. Amen. Say hi. Koj puas khib dub thiab? Tus tod yog kuv tus ntxhais, neb khiav rau puas tod lawm. Ua cas ntxawm? Puas qab thiab Peter? Qab kawg los? No. Noj txhua yam yom. Noj mov li, noj txhuv, noj nqaij nkaus na. Noj nqaij xwb. Ob tug tom no nej ntsia saib nkawd puas sib phim na. Seb puas muaj hmoo tau ua kuv tus nyab os. Tus muaj hmoo tau kuv tus nyab ces kuv zoo siab xwb. Yog tub yog? Right? Daddy los tso dag xwb, nyob ntawm txoj hmoo li kuv hais xwb na. Yog muaj, yog txoj hmoo ces yeej sib tau xwb. Ok, ces lam thaij li no rau peb sawv daws saib na. Ua cas? Thaij kuv tus ntxhais no puas qab? Hais tias puas qab mas. Qab los? Yeah los no na. Ces peb cov me nyuam, peb cov ntxhais Hmoob Meskas no ces lawv qab los co co taub hau, tsis qab los co co taub hau xwb. Lawv tsis tias qab, lawv tsis tias tsis qab yom me ntxhais yom. Tus no ne me ntxhais, saib a pha. Hais, koj lub npe ua cas? Hais koj lub npe. Selina los? Thiab koj puas tau mus school? Kawm ntawv los? Look at camera here. Koj mus kawm ntawv los? Kawm hoob dab tsi lawm? First grade? Kindergarten? Li cas los kav liam tsuav mus kawm ntawv xwb yom? Preschool? Koj puas nyiam school? Yeah. Nyuam Hmoob Mes Kas ces 4 xyoos xwb ces yeej mus kawm ntawv na. Teb chaws no na. Tag kuv tus tub xeeb ntxwv. Hais, koj noj mov las? Yeah. Koj noj tsis? Red Can Gold los? Ua yus xav neeg li xav neeg xwb kuv tus tub xeeb ntxwv no. Saib peb cov me nyuam Hmoob Mes Kas ntxim ntxim hlub li no na, nej saib. Tib tug ntxim hlub txawm tsis xaiv neeg kawg os. Lam thaij li no rau peb sawv daws saib xwb na. Li ces thaij cov mov no na. Teb chaws no ces pluag twg los nqaij, pluag twg los nqaij xwb, noj tsis tau li na. Tus no yog kuv tus tub nrab thiab. Leej twg yog xav tau ua txiv no ces hu kuv na. Contact kuv, leej twg xav tau mus ua vauv no, nej cov Hmoob Nplog, cov hluas nkauj nyob tim Nplog zoo nraug thiab koj saib. Nws tias nws muaj hluas nkauj thiab no lauj.